Куьне хийирар хьурай. Килигзавайбур. Къе зун папади галалара акъвазна, къе жини пай я галарин. Квезни маракьлу жеда лагьана за ихьтин моментар. Галарикай, данарикай, килерикай чӀугвазва за. ТӀилатӀа шегьерра авайбуруз, патарив галайбуруз ихьтин моментар маракьлу жезвайди я. Куьне яр я, сятдин уьрди зур я. Вири ксанва, амма галарал алайбур галарал ала. Ахпа гьиздани ихьтин хъсан манзара ава, хъсан серин гьава ава хуьре. Инигар чидайбуруз чида и патарихъ. Акьван къуркъунвач чуьллер, марфар кьуна лугьузва и патара. Пад кикер кам я. Ахпа гьиздани. Тамашин кван, къе хуьн кван галар. Гьикьван хуьз жедатӀа. Ва! Гьарана кӀанзава галариз, тахьайтӀа кӀвенкӀ вилик галай галар звериз-звериз фида. Ихьтин хуьдин метод. Сад вилик акъвазда, сад кьулухъ. Къуншини кьулухъ гала. АквазватӀа квез. Ихьтин кӀвалахар. Тамашин кван, къе гьикӀ акъатда кван вахт. Амма галарал фад акъатзавайди вахт. Зазни пакир ава, зазни гьикӀ маракьлу я, гьазмир и патариз атана чуьлдиз. Са хъсан гьава ава. Серин, михьи, дагъдин гьава. И вунижикай къвезва гьава. Има вунижикай къвезва гьава гатуз, дагъдин гьава я.